السلام عليكم ومرحبا بكم في recette ليلي. اليوم ان شاء الله في مطبخ ليلي راح نديرو ان شاء الله un gâteau. هذا الكاطو يجي بال citron، يجي فيه glaçage، vraiment يجي بنين بزاف، يجي خفيف. نفوتو المقادير. Alors الا قلنا pour هذا الكاطو تاعنا، الا قلنا la farine، انا عندي هنايا 100 grammes de farine، 100 غرام فرينه. La levure chimique عندي زوج، عندي هذا ثاني la levure chimique، بصح هذه فيها la couleur، انا اختاريت couleur jaune. الا كان ما عندكمش la levure chimique فيها la couleur، ديروا la levure كيما هكا وديروا شوية colorant jaune. Voilà، انا اختاريت، انا شريتها بال colorant تاعها. Alors deux levures avec colorant jaune، 100 grammes de sucre، 40 grammes de l'huile، un demi-verre à peu près. Voilà. Pareil, un demi-verre تاع حليب، du lait. Le jus de citron، العصير الليمون، un citron. Voilà, il faut le presser. Un citron، عصروه، حبه اللي معصروها. Le zeste de citron، مبشور الليمون. Et 6 œufs، 6 حبات بيض. بسم الله، نبدو دروك نديرو la recette تاعنا. Alors الحاجة الاولى، on va séparer les jaunes على les blancs. بسم الله، séparer les jaunes، ندير les blancs هنايا. Voilà، راني séparé les jaunes على les blancs كما راكم تشاهدوا. Les blancs هنا، les blancs نطلعهم en neige، خليهم بعد نطلعهم. دروك شنو ندير؟ ندير السكر تاعي وغادي نخلط السكر مع البيض حتى ال mélange تاعي devient un peu blanc، un peu clair. بسم الله. كما راكم تشاهدوا، راني خلطت les jaunes d'œufs مع السكر. دروك غادي ندير الدهان، الزبده. نسيت باش نقول لكم، j'ai oublié le beurre. Voilà le beurre et le chocolat blanc. Chocolat blanc غادي نديرها في، je vais fourrer les gâteaux، le gâteau تاعنا au citron avec le chocolat blanc، juste 100 grammes، pas beaucoup. Alors غادي ندير 2 cuillères تاع زبده، 2 cuillères beurre. Voilà، هكا ramolli، faut pas ما ديروش، ما تذوبوش في ال micro-ondes باش pour avoir un bon goût في notre cake تاعنا، الكاطو تاعنا. Je mélange le beurre avec les jaunes d'œufs. Voilà هكا. Voilà، راني خلطت le beurre تاعي avec le jaune et le sucre. Voilà، là je mets l'huile، الزيت. Voilà، الحليب، du lait، pas beaucoup، c'est même pas un demi-verre، et citron، jus de citron et le zeste. Voilà، et je mélange tout ça. نخلط كاع هادو، راكم تشاهدوا، غير بشويه. Voilà، غير بشويه. Voilà، دروك اش غادي ندير؟ غادي ندير la farine تاعي. بسم الله، ندير la farine تاعي. Là j'ai la levure chimique avec colorant. كما قلت لكم، الا كان ما عندكمش la levure avec colorant، تنجمو ديروا que la levure chimique avec un colorant jaune. Voilà، je vais voir s'il manque de farine، je rajoute un peu. بسم الله، voilà la levure. Et هاد la levure تانيك، deux sachets تاع levure. Voilà، je mélange. Voilà، là je vais rajouter 2 cuillères de farine. Juste 2 cuillères، hein، pas beaucoup. Voilà. 2 cuillères. À peu près 120 grammes de farine. Voilà، je mélange tout ça. Voilà، كما كنتم تشاهدوا. شوفوا la couleur، elle est trop belle، jaune. Vous mettez un colorant jaune. Moi j'ai acheté la levure avec colorant. Vous pouvez mettre deux levures chimiques avec colorant pour avoir cette couleur là jaune. Voilà, là c'est bon. Là c'est bon, je laisse le mélange تاعي de côté. Et là je vais monter هاد les blancs en neige. Je vais monter les blancs en neige. Voilà. Là je suis en train de monter les blancs en neige. نطلع في ال blanc en neige avec قرصة ملح, un peu de sel, une pincée de sel, pas beaucoup. Voilà, انا les blancs تاعي. Là les blancs تاعي بداو يطلعوا، ما طلعوش بزاف. دوك غادي ندير je vais mettre un peu de sucre، ندير شويه سكر، غير شويه، à peu près 2 cuillères de sucre, pas beaucoup. نعاود نخلط. Là je remélange, je monte les blancs en neige. Voilà. Voilà. كما راكم تشاهدوا راني طلعت les blancs تاعي en neige avec un peu de sucre, 2 cuillères à soupe. Là هاد les blancs en neige, je vais mélanger les blancs en neige avec le premier mélange. Voilà, نبدا بسم الله. كما راكم تشوفوا هكا. Voilà, راكم تشوفوا. يعني بسم الله. Vraiment هاد ال gâteau citron vraiment يجي بنين بزاف. Vraiment très très bon, خفيف، trop léger. نتمنى انه يعجبكم تسيوه. Voilà, donc خلطو غير بشويه هكا. Même la couleur تاعها elle est trop belle. غنديروه chocolat blanc، نديرو غير شويه chocolat blanc، pas ماشي بزاف، pas beaucoup, juste un petit peu. ندير غير une mousse, vraiment il est trop léger. Voilà, tout doucement, vous faites comme ça, vous tournez, دوروا كيما هكا من تحت للفوق. Voilà. Moi, je rajoute un peu. نزيد شويه. Vraiment ما تشبعوش منه. Il est vraiment بنين وخفيف. Voilà, j'ai le saladier il est un peu petit. Le récipient تاعي صغير شويه. كنت ديت واحد كبير. C'est pas grave, je vais m'arranger comme ça. Voilà, là j'ai fini de mélanger les blancs مع ال mélange تاعي. Là j'ai pris un moule كيما هكا، كيما راكم تشوفوا هاد le moule هذا. Voilà, je vais verser le mélange تاعي في ال moule. بسم الله، نخلط مليح. Je mélange bien. Voilà, je laisse là. بسم الله، غير بشويه. راه خفيف خفيف بزاف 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 هاد الكاطو هذا. كما راكم تشاهدوا on dirait une mousse. Voilà, نزيد شويه. Voilà, avec نزيد ندير ال chocolat blanc قبل ما ننسى. كما راكم تشاهدوا غندير ال chocolat blanc. Voilà, نكسرها هنايا ونجلامي هنايا في الكاطو تاعي، غير بشويه نحطها. Voilà comme ça, je mets partout، نديرها كاع partout كما راكم تشاهدوا. Voilà, درت ال chocolat blanc تاعي وغادي نعاود نغطيها بهذا ال mélange غير بشويه. Je préfère avec la spatule, c'est mieux. Voilà, كيما هكا. نغطيها كاع. Voilà, كما راكم تشاهدوا انا درت ال mélange تاعي كاع في ال moule. ال moule دهنته، درت له شويه زبده شويه فرينه. J'ai mis un peu de beurre et un peu de farine avant que j'ai mis l'appareil تاعي le mélange. Il faut pas oublier cette étape. Alors là je ça y est كملته. غادي نديره يطيب في ال four على درجه الحراره 180. دخلوه un cure-dent ولا موس، كيخرج لكم ناشف عرفوا بلي الكاطو تاعنا طاب. Alors غنديره sur température 180 degrés. Vous faites rentrer un cure-dent. Si le cure-dent il sort propre, sec, là c'est bon, notre gâteau il est cuit. ها هو الكاطو تاعنا بعد ما طاب، هو الشكل النهائي تاعو كما راكم تشوفوا، vraiment جا شباب بزاف. هاي ال chocolat blanc. Voilà, donc غادي ندير له، donc غندير له glaçage، غادي نكلاسي الكيك هذا. Alors ندير citron، نص حبه ولا حبه. نشوفوا ال mélange تاعنا الا كان يجي كاع les pépins، مشفتهمش، مع sucre glace. Voilà، كيما هكا ندير شوية citron ونشوف ما كان خاصني نزيد. Voilà، ندير sucre glace تاعي. كيما راكم تشاهدوا. نخلطو مليح، mais on mélange bien، تكون عندنا une crème de sucre glace كيما هكا، une crème. Voilà, je rajoute un peu de citron, sucre glace. كيما راكم تشاهدوا، انا درت glaçage اللي يكون عندها هذا الشكل. اللي il faut pas cacher la couleur jaune، اللي ما تخزنوش لهاد la couleur، il faut pas ديروا كاع ال glaçage partout كيما هكا. Donc عندي عليه le zeste de citron كيما هكا، نشبحها هكا من الفوق، je décore avec le zeste de citron tout doucement. Voilà، هي تنجمو تاكلوا ب la crème chantilly. Voilà، كيما هكا. Voilà notre cake, il est prêt كما راكم تشاهدوا. Voilà، كما راكم تشوفوا، vraiment جا شباب بزاف و le goût جا بنين بزاف بزاف، جا خفيف. نتمنى يكون عجبكم ان شاء الله. Vraiment, il est très bon, il est très léger. دوك نقطع لكم morceau، je vais couper un morceau pour vous montrer le gâteau. Voilà، بسم الله، نقطع منا، c'est mieux. Après, c'est pareil، منا ولا منا، c'est pareil. Voilà. عاد حامي، il est encore un peu chaud. Voilà. Voilà, نشوفوا le goût، نشوفوا من الداخل جا خفيف، il est trop léger. Voilà. Voilà، نتمنى يكون عجبكم هاد le cake. بقى لي نقول لكم تهلاو في رواحكم وتلاقوا في recette جديدة ان شاء الله. Alors prenez soin de vous. On se retrouve dans une nouvelle vidéo. Et je vous dis à la prochaine. Et السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.